Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir poğaça yapacağım. Kabartma tozuyla yapacağım bu poğaçamı. Maya kullanmayacağım. O yüzden bekleme süresi yok. Gayet pratik, gayet lezzetli, güzel bir poğaça olacak. Malzemelerimi söylemek istiyorum öncelikle. Bir taraftan da yapımı başlamak istiyorum. 2 su bardağı kadar yoğurdum var. Hemen kabıma ekliyorum. 1 su bardağı sıvı yağım var. Öncelikle bu iki malzememi güzelce çırpıyorum. Şöyle sizin de görebileceğiniz şekilde ayarlayayım. İki malzememi güzelce çırpıyorum. Yoğurdumu ve yağımı. Gerçekten yumuşacık bir poğaça olacak. Hemen sevdiklerinizle pratik yapabileceğiniz. Ben çocuklarıma sık sık yapıyorum. Ellerinde pratik yemek için. Evet. Yoğurdumu ve sıvı yağımı iyice çırptım. 3 paket kabartma tozum var. Hemen onu ekleyeceğim. Çırpmaya devam ediyorum. Burada bekleyen peynirim ve tuzum var. Peynirimi hamurumu yaptıktan sonra üzerine ekleyeceğim. Onun için kafanız karışmasın. Şöyle kenara almak istiyorum. Tuzumu 1 çay kaşığı kadar ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Ve hamuruma devam ediyorum. Malzeme de çok fazla değil. Yoğurt ekledim. Sıvı yağ ekledim. Kabartma tozu ve tuz ekledim. Şimdi aldığı kadar da un ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben hamurumu güzelce yoğurdum. Yumuşacık güzel bir hamur elde ettim. Ununu fazla koymamaya gayet gösterdim. Burada süzme peynirim var. Yumurtanın sarısı var. Çörek otuyla susamım var. Şimdi dediğim gibi mayasız yaptığım için bu hamuru hiç beklemeden yuvarlak yapacağım. Bazıları içi boş yapacağım. Bazılarını peynirli yapacağım. Siz nasıl arzu ederseniz istediğiniz peynir türüyle de yapabilirsiniz. Şöyle küçük yuvarlaklar koparıyorum. İsterseniz ilkini boş yapayım. Şu şekilde bu ebatta yapacağım. İlkini boş koyuyorum tepsime. İkincisini peynirli yapalım. Aynı ebatta koparıyorum arkadaşlar. Şu şekilde açıyorum. Ve içine bir miktar peynir ekliyorum. Şu şekilde. Ben özellikle maydanoz eklemedim. Aslında maydanozla da çok lezzetli oluyor. Çocuklar o şekilde yemiyorlar. Yemedikleri için ben sade peynirli yapmayı tercih ettim. Özellikle de süzme peynirini sevdikleri için. Siz dediğim gibi istediğiniz gibi baharatla yapabilirsiniz. Çökeleği pul biberle karıştırıp yapabilirsiniz. Sonra kapadım. Yuvarlak şeklini verdim. Ve tepsime bu şekilde yerleştiriyorum. Devam ediyorum yapmaya. Birkaç örnek yapacağım. Sonra bitmiş halini göstereceğim. Yuvarladım. Bu şekilde açtım. Bir miktar peynirimi ekliyorum. Şu şekilde kapatıyorum üstünü. Ve yuvarlamaya devam ediyorum. Şöyle hemen tepsime koyuyorum. Evet arkadaşlar, ben hamurlarımı yuvarladım. Bir tepsi çıktı. Yaklaşık 25 ila 30 arasında adet çıkabiliyor bu ölçülerle. Ben hemen yumurtanın sarısını üstüne süreceğim. Birkaç örnek gösterip size önceden ısıtılmış ortalama 200 derece fırınıma vereceğim bu tepsime. Şu şekilde birkaç örnek yapalım. Çörek otuyla susam ekleyeceğim üzerine.
Yarısını peynirli yaptım, yarısını sade yaptım. Evet, hemen ekleyelim. Çörek otundan da ekleyelim. Çörek otu hem görünüm açısından hem sağlıklı olması, lezzetini de beğeniyorum ben. Poğaçalarımı muhakkak ekliyorum. Hepsi için aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Fırınıma veriyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarım ortalama 20 dakika kadar kaldı fırında ve pişti. Gördüğünüz gibi ben hemen bir tanesini göstermek istiyorum size. Gerçekten hem çok yumuşak oldu hem de şöyle daha çok sıcak. Hiç beklemeden kabartma tozuyla bakın çok yumuşak, çok güzel bir poğaça oldu. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Mutlu kalın, hoşça kalın. Farklı videolarda görüşmek üzere.